Архонкӕйы кадджын уавӕры байгом сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз. Сарӕзтой йӕ сӕрмагонд сертификаты фӕрӕзтӕй. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕй цӕрджытӕн балӕвар кодта хъӕуы 180 азы юбилеймӕ. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты хицауады уӕнгтӕ, хъӕуы фӕсивӕд, сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ. Ахӕм хъазӕн фӕз Архонкӕйы фӕзынд фыццаг хатт. Хъӕуы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы хабармӕ. Станицӕйы разамынд ма фӕнысан кодта, ацы хъазӕн фӕз фестырдӕр кӕнын кӕй фӕнд кӕнынц. Никуы ма нӕм уыди площадкӕ ам. Уыдис площадкӕ, хорз площадкӕ уӕртӕ мебельный фабрикӕйы цур. Ӕмӕ йӕ адӕм ныппырх кодтой. Уже куы нал уыди, мӕнӕ змӕстытӕ куы ралӕг, нулевой азтӕ куы ралӕууыдысты, уӕд уже никӕйуал ницы хъуыди ӕмӕ йӕ фӕхастой фӕйнӕрдӕм. Фӕлӕ мӕнӕ ай кӕй скодтой, уый тыххӕй стыр бузныг стӕм иууылдӕр. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, чи йыл бакуыста, чи бацархайдта, цӕмӕй сырӕза, уый тыххӕй.